アプリシエイト高梨いつきです。フェアリーゴッドマザーアイズメソッド15色の才能。人は誰でも価値風水4属性15色の才能を持っている。その15色を組み合わせて無限の才能を作ることができるのです。これは来年還暦を迎える私が才能の目である15色の短所を自分も周囲も幸せにする才能として花開かせるために挑戦する行動の記録です。才能が開花するまで毎日更新の予定です。劣等感の塊で自己否定的で自己喪失し依存症になっていた私が自己肯定して自己受容ができ、周囲や社会に貢献できる才能の塊になるまで研鑽と鍛錬、挑戦と失敗を重ねていきますから、ぜひご覧ください。才能がいつ花開くかは誰にも分かりません。もしも途中で挫折してしまったら申し訳ありません。5月11日のダイジェストです。11日の午前中はルーティンと動画編集、午後は買い物とお夕寝、夜はルーティンと動画編集と動画視聴をしました。タイムラインはノートに書きましたので、ぜひご覧ください。15色の才能を伸ばす鍛錬と研鑽で行動した色にハートマークということで、非属性の才能が赤色がストレッチ、筋トレ、目の運動、ウォーキング5631歩、ユウトレさんとマリネスさんで踊りました。黄色が動画編集とブログ、風属性の才能の黄緑色が拡散、Twitter、Facebook、YouTube、ノートホームページやメーバー、ブロガーでシェアをして、緑色のガーデニングほんのちょっとしました。水色の才能が計画を立てて、青色の才能で暗記と暗唱、それからゲイシーチャンネルさんを見て、英語で日記の英訳ですねをしました。水属性の才能の紫色がタロットカードのリーディング、石井ゆかりさんのデイリー占い、ピンク色の才能がフェイスマスク、オーラルケア、身だしなみを整え、誰かを褒め感謝を捧げ、自分を愛して褒めました。で、もちまる日記っていう YouTube の動画を19本続けて視聴しました。で、あと薄橙色の才能で皿洗い、洗濯、整理、お風呂で、土属性の才能が黄土色でお買い物、両学長さんと広税理士さんと脱税理士菅原くんの動画を拝見しました。茶色の才能で漫画、あとお夕寝もしましたね。陰陽の陰の方、科学の才能になりますけれど、黒色の才能がケイトさんのバードについてのGoogle の AI ですねの動画を見ました。あと白色が祝詞とお経路ポーハイ、ポジティブワードの音読とお祈りをしました。今日は何色の才能を集中的に育てたかということですが、ペットの動画をたくさん見て、水属性ピンク色の愛情の才能を育てました。お風呂場の用品を買い替えて、土属性黄土色の経済の才能を育てました。報告は以上です。動画のチャンネル登録と高評価、ブログや SNS のフォローといいねをどうぞよろしくお願いします。動画の音楽はオシム、イラストはオキソ、文とナレーションは高梨月でお送りしました。最後の言葉いきます。自分の人生は自分のもの。人にも社会にも支配されない。人のせいにも社会のせいにもしない自分との一本勝負です。過去を悔やまず、未来を恐れず、この先が明日までかもしれないし、60年以上あるかもしれない。そんな人生のために今日一日に集中して楽しく生きます。今の際まで希望を持ち続けます。この世界はすべて自分の魂の成長のためにあるのだから。神様と皆様に感謝します。アプリシエイト。ということで、また英語の訳を、Google 翻訳でしたのをやってみたいと思います。文法と発音に間違いがあったら申し訳ありません。だんだん上手になりたいと思います。Introduction. I appreciate. I'm Itsuki Takanashi. Please call me Tama. Fairy Godmother Eyes Method. 15 colors of talent. Everyone has the talent of 15 colors of fire, earth, wind, and water, 4 elements. The 15 colors can be combined to create endless talents. My 60th birthday next year. This is a record of action
taken to blossom into a talent that will bring happiness to oneself and those around them. It will be updated every day until the talent blooms. I had an inferiority complex, self-denial, self-loss, and addiction. I will be able to affirm and accept myself and become a mass of talent that can contribute to my surroundings and society. I will continue to study and train, challenge and fail, so please take a look. No one knows when talent will blossom. I'm sorry if I got lost along the way. This is the digest of May 11th morning, routine and video editing, afternoon, shopping and siesta, night, routines, video editing and watching videos. I wrote the timeline in the note. Please take a look. By training and studying to develop the talent of 15 colors, a heart mark will be displayed on the color I acted on. Fire element, red talent action, stretching, muscle training, eye exercise, walking, 5,631 steps. Mr. Yuutore, muscle training, Miss Marinez, aerobic exercise. And yellow talent action, video editing and blog. Wind element, yellow-green talent action, spread, Twitter, Facebook, YouTube. Note, homepage, amoeba and blogger. Green talent action, gardening. Light blue talent action, make a plan. Blue talent action, memorization and recitation. So, ゲシチャンネル、I watched YouTube, Diary English Translation. Water element, purple talent action, tarot card reading. Yukari Ishii, daily fortune telling. Pink talent action, face mask, oral care, walking up getting groomed, prized someone, love and prized myself. So, pet video viewing, Mochimaru diary. Light orange talent action, washing dishes, laundry, organizing, bathing. Earth element, yellow ochre talent action, shopping, President Ryo's video watching, and tax account Sugawara-kun and tax account Hiro. So, brown talent action, comics and taking an evening nap. And in and you, black talent action, Kato's bad Google AI videos, and white talent action, prayers, sutras, ropohai, reading positive words aloud. What kind of talent did I intensively cultivate today? I nurtured the talent of water attribute pink love by watching pet videos, and I bought a new bathroom item and nurtured the earth attribute ochre, yellow ochre talent, economic talent. So that's all for the report, video channel registration and highlighting. Please follow and like the blog and SNS. Awesome for the music in the video.
The illustration is Okiso. The text and narration was sent by Itsuki Takanashi. At the end, my life is my own, not controlled by people or society. It's a one of game with myself that doesn't blame people, society. Don't regret the past. Don't fear the future. The future may be tomorrow, or it may be more than 60 years. For that kind of life, I will focus on each day and live happily. I will continue to hope until the end of time. Everything in this world exists for the growth of my soul. Thank you, God and everyone. I appreciate. じゃあまたね。バイバイ。